Baibal ca hmun khat ah ka rak siar ta pei. Samuel uk khatnak, bung 1, cang 28nak. Samuel uk khat, bung 1, cang 28nak. Himi hi Hannah in Samuel Pathian hnenih a apnak si, nau apnak si. Cang 28nak. Cuih ruangah kei khal in anih cu Bawipa ih hnenah ka san. A dam sung hmuah Bawipa ih hnenah ka san ding, a ti. Cutin anih in cutawkah Bawipa cu a bia. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Hinah hin Hannah in Samuel kha a tlunlam kan siar sile fa nei thei lo a si ih, Pathian hnenah nasa takin kekkuai in thla a cam ih, cutin Pathian in fapate a pe ih, cuih fapate a neihmi cu hnawi a ban vete in, hnawi a phiat vete in a petu Pathian hnenah, Eli hnenah, khalai san ah biakbuk kiltu, Pathian hnaṭuantu Eli si, cutawk hmunah a dam sung hmuahhmuah Pathian ih a duhduh ih a hman dingin a va pe, a va ap si. Tulai san ih kan nau ap dan thaw cun dang zet. Kan inn ah kan ap ih thla kan cam, kan tlung ih ṭha ve ko, kha ti dan pangai si. Nan Hannah cun a fa kha a ap ih a tlun nawn lo. Amah lawng tlung. Samuel cu biakinn ah tulai ṭawng sile a um. Cutin a dam sung hmuahhmuah a um ngaingai. Cucu kha Pathian hnenah cang 27nak, hi naute dil in thla ka rak cam ih Bawipa in amah ka dilmi cu i pe, a ti. Curuangah a nun sung hmuahhmuah kha ka san, a ti. Living Bible ah cun Pathian ih hman dingah a ret, fapa kha a ap, a ti. Pathian ih duhduh ih hman dingah, cumi kha thupi zet. Hinah nau apnak thu kan hmu ih, ih nau ap hi Bible sungah hin dan le dun vekin fial cu um lo. Mah lawngte, thukham thar ah Jesuh Khrih in serh le sang pahnih lo theih lo ih hman ding ih kawhhran pawl hnenih a cahtami cu Bawipa ih cabuai kan timi, Bawipa ih zanriah, sakramen kan hmanmi le cuihsin baptisma, tipil, tihnim kha, cumi kha kawhhran ih kan tuah dingmi serh le sang pahnih lo theih lo a si. Nau ap hi cu nu le pa ih thuthu si. Biakinn ah kan ap ding maw, ap lo ding kha nu le pa ih thuthu si. Amah lawngte Jesuh Khrih kha a rung suah ah khan Luk bung 2 cang 22nak kan siar sile, a nu le pa Mary le Joseph in biakinn ah thuro laileng keng tahratin an ap timi kan hmu ih, cumi kha thil cawn ṭha a mawi a si ruangah khan kawhhran ah nau ap program kha a rung luang vivo mi si. Ziang ruangah Mary le Joseph in an fapa upa bik kan ti ke cu Jesuh Khrih kha biakinn ah an ap a ti si le khun annih Israel pawl, Judah miphun hnam pawl in dan le dun an rak neihmi cu ziang si ti le, Luk bung 2 cang 22nak ka rak siar ding ih, cun Moses ih dan vekin Mari cu a thianhlim awknak ni a kim tikah naute cu Jerusalem ah an fehpi, Bawipa ih hnenih hlan dingah. Mosi dan vekin naute fa upa bik kha, mipa upa bik kha biakinn ih hlan ding kha dan an rak neihmi si. Cang 23nak ah, sul ongtu mipa pohpoh cu Bawipa ih hrangah a thianghlim ti ih kawh a si ding, ti ih Bawipa ih dan sungih ngan a si bangin a ti. Cun a hnuai kan siar peh sile thuro an keng ih, hlannak thawinak an tuah thu kan hmu ih, ziang ruangah hi fapa upa bik hi Israel pawl in an suah vete in Pathian hnenah an ap an hlan ti sile thuanthu an rak nei. Cumi cu hinah hlan lai ah Izipt ram ah sal an rak taan lai ah khan Pathian in fapa upa bik mipa pohpoh kha a rak that thluh. Cumi ah Israel pawl ih an faate upa bik pawl cu an luat thluh. Ziangahtile an sangka tlun le tlang le tlang ah tuu thisen an hnih ih ruangah Pathian in a kaan hai Lantak, a kaan hai cutin thihnak ihsin an luat. Cuih ruangah khai si thawkin Pathian in dan thar a tuah ih khai ṭum ah nan fapa upa bik thi lo ih ka lo zuahsak ih ruangah, tuihsi cun nan fapa, nan fa neihmi fapa upa bik a hmaisa bik kha keimah ih ta a si ding, an suah veten ka hnenah in pe ding, ka ta an si ding, tiah Pathian ih a rak dil ruangah, hinah Mary khal hin a fapa a hmaisa bik a simi naute Jesuh kha Pathian hnenih va apnak si. Cumi kha Mosi daan ih a rak um vekin an tuahmi si ti kha an hmu. Cunain thukham thar ahcun kan rung thleng ih, thukham thar ahcun hi fapa upa bik mipa lawng si loin fanu khal, kan fate an zaten Pathian hnenih kan donmi, Pathian in pekmi pohpoh kha cu Pathian hnenah ap ding, Pathian hnenah pe ding, Pathian kolter ding, Pathian thu sungah kaihruai ding timi kha thukham thar ih kan hmuhmi si. Fapa upa bik mipa lawng si lo, nunau khal an zate malekin Pathian hnenah kan ap ding timi kha thukham thar ih kan hmuhmi cu si. Curuangah petu amah Pathian si ruangah amah Pathian hnen lala ah khan khai naute kha kan ap dingmi kha a thupi zet. Hihi fate Pathian hnenih ap, Pathian hnenih hruai, Pathian ih in kilkhawisak ding le Pathian ih an nun in remsak dingmi kha a thupi zet si. Curuangah hinah kan fate Pathian ih a hman theimi, Pathian ih mi hman, Pathian hrangah a ṭangkaimi ṭhahnem santlai an si dingah cun nu le pa kan thupi zet. Cuziangah CEC siamah lam cu ka run dai lo ding ih, nu le pa kan thupi. Nu le pa in inn rori ah fate nuncan mawi ziaza Pathian thu ih kaihruai ding kha nu le pa in ṭuanvo kan nei. Nu le pa in kan zir a ṭul. Pathian ah an nauhak tette lai rori ah Pathian lamah, thlarau lamah kan ap ih kan kuat ih, kan zir ih nundan mawi, Pathian ṭihzah dan maw, rundamnak thuthang ṭha khal kan sim ding ih, nitin nunnak ṭong mawi dan, thawmhnaw hruh dan, cei awk dan, tlanlen dan tiang khal kha Baibal sungih a mawimi hmuahhmuah kha nu le pa in zir ding ṭuanvo kan nei. Cumi dingah Pathian in pekmi si kan fate zate kha. Khua pakhat ah pastor pakhat a member pa in a member te kha fanu pakhat upa bik an nei, a thi, kum 14 a kim ah an fanu upa bik cu a thi. An pastor pa in a hnemnak va tohpi, a hnemnak ah a ṭongmi ṭongkam te khami an rak nganmi ka rak siar ngai. Cucun pastor pa in hitin a hnem ti le, Pathian in hi naute na fanu, hi naute hi a liamcia kum 14 ah khan zianghman thei lo, sualnak khal nei lo, ziang khal thei lo, naute a lo pe ih, cuih naute cu nan rak la ih, nan rak kilkhawi ih, amah Pathian thei, Pathian ṭihzah, Pathian duhdawt zetin nungcang mawi, ziaza mawi in kum 14 sungah Pathian mi fel tak, dik tak, thianghlim tak, nuncan mawi, zohṭhim tlak ah nan rak suah ih, tunah cun Pathian hnenah khai nan fanute kha nan pe sal ih, Pathian in kum 14 hnuah a lak tikah a lo pek lai ahcun naute zianghman thei lo a si nain, tu Pathian hnenih nan ap sal, Pathian hnenih a kir sal kum 14 kim ahcun Pathian duh zet, Pathian ṭihzah zet, zohṭhim tlak, Mirang in godly women an timi maw, nuncan mawi, Pathian duh ngaina zetmi fanu ah nan suah, cuvek dingin nan rak ṭhen hi nan ropi tuk si. Curuangah van nan va thlen leh tik khalah Pathian in, Jesuh Khrih in a rak lo hmuak ding ih, salṭha le rinum na ti ṭha. Hi fanute hi an nauhak tete zianghman thei loin ka lo pe ih, kum 14 sung ka lo kolter ih, cuih kum 14 sungah cun keimah duh zettu, Pathian duh zettu, a nuncan ziaza khal ṭha zet neitu mi ropi takah na rak suah ruangah salṭha le rinum na ti ṭha a si, na parah ka lungawi si, tiah a lo lawm ding a si, tiah a hnemnak kan thei. Ka rak siar ngah. A sunglawi zet. Cuih fanu kum 14 te cu an kawhhran khalah an rinsan zetmi, a fel zet, a ṭongkam khal Mirang ka vun ti, Kawl ṭong in a yin ci zet si. Ṭong hrang lo lo lo, thinheng lo, nu le pa khal ti vovo bia le awk a hrang khal si lo, ṭong nem, mawi, maw, duhnung um, ziaza ṭha te, hiti zoh khal ih, nun ngaitlai ti ciahci fel ngaingai fanu piangthar lawng si loin Khristian nundan mawi ziaza ṭha nei, duhnung um zet ah kum 14 sungah a nu le pa'n an rak train man, an rak zirh man si. Cumi hi a va thupi em? Ni khatkhat ah Pathian hmaiah kan ding leh ding ih, hi fate hi ka lo pe hi, Pathian in peksan cu amah Pathian ṭihzah, amah Pathian duhdan ih nung ih, nungcang mawi ziaza ṭha le Pathian duhnak ih khat ih a nun a ṭhanlen ding kha nu le pa ih zirh ding kha Pathian ih in peknak san si. Cuih ruangah a thupi ngaingai. Kan fate kawr mawi kan leih thei, thil dang kan tuahsak thei timi hi a thupi zet nain cumi hnak ai a thupimi cu Pathian in pekmi fate ziangtin kan kaihruai, ziangtin kan zirh, ziangmi ha a tumtahmi kan neihsak. Kan hring ih rawl kan pe, kan thlah ih tlawng kai cu tlawng kan kaiter men ih, ran rual thlah vek kan thlah men si le Pathian mi an suak thei lo ding. Cu lawng si lo, kan fate Pathian in pekmi hi ni khat ah Pathian hmai kan ding leh ding ih na fate teh khui ah ha tiah in sut lai ding si. Cumi thawi pehpar aw in Hebrai bung 2 cang 13nak ah Pathian hmaiah kan ding leh ding zumtu mi piangthar zaten, piangthar lo cu ret ṭhat, annih cun tel lo, tu cu piangthar context ah kan rel ding ih nupi pasal innsang kan din ih Pathian hnenah fate kan dil ih Pathian in fate in pe ih, cui kan fate kha ni khat ah kanmah hi Pathian hmaiah mi piangthar kan si le kan din leh ni a thleng ding ih, Bawipa, na hmaiah ka ra, ka ra ding a si, kan ti ding maw? Bawipa, na hmaika hi ka ra, ka fale thawn, nangmah fanu fapa in pekmi, fanu pahnih, fapa pahnih, fapa pathum, unau li, unau nga in pekmi an zate hin Bawipa ka kilkhawi ih tuihsun khalah na hmaika ka rak dinpi a si, tiah vancung ram kan thlen tikah na fate hi na ke le vorh ah na dinpi kem? Cumi kha thusuhnak thupi zet a si. Hebru bung 2 cang 13nak ka rak siar ding khatawk ah khan, Hebru bung 2 cang 13nak, cun amah ah ka rinnak ka hngat ding a ti sal. Cule ka siar duhmi ciak a himi si. Cun zohhnik, cun zohhnik uh, keimah le Pathian ih i pekmi nauhak pawl hi, a ti. Pathian hmai dinsak kha Isaiah bung 8 cang 18nak ta a lakmi si. Cucu Zion tlang ah Pathian hmai din tikah zohhnik aw hinah i pekmi keimah le na fate pawl, ka fate pawl hi ka rak dinpi sal, Zion tlang ah ka rak hruai sal a si ti. Curuangah himi cun ziang si ti le ni khatkhat ah kan thi leh ding, asilole vancung ram kan thleng leh ding, Bawipa hmaiah kan ding leh tikah na ke le na vorh ah Pathian ih a lo pekmi fanu fapa hi an kim pei maw, an ding ve pei maw, an um ve pei maw? Curuangah Pathian ih fate a lo pekmi hi a hnen ih thlen sal dingin, amah ih hnen ih hruai sal dingah Pathian ih a lo pekmi si. Hlovai tir ih, tuu kan khal ih a hlovai ti men si lo ih, maw, tuu hruang sungah kan tlun sal ih him tein kan siar tik khalah an kim thluh vekin Pathian in fanu fapa in pekmi hi amah ih hnenah hruai sal ding hi Pathian ih duhmi si. Bawipa hinah keimah lawng ka ra, ka ra ding. Na fate teh, annih cu an sual tuk, thusim an har tuk. Ka zirh rero nain Bawipa ka sim thei lo, tuihni an tel thei lo ti si le Pathian in na va fel lo ve, si lo maw? Ziangah so nangmah ih kilkhawi ding ka lo pekmi si, na rak hruai sal lo. Khami ni ah a lo hlam ding, a lo sut ding si. Curuang kan fate kumkhua nunnak nei dingin Pathian thu kan sim ding, kan zirh ding, Pathian thawi pehzom awknak nun nei dingin Pathian hnenah, tilik pakhatkhat thihnak a rung thleng maw, accident maw, a phunphun, kahdo awknak maw, natnak ruangah maw, kan fate hi ni khat ah an cem leh ding. Cumi tikah Pa ih hnenah, Pathian hnenah, Bawipa ih hmaiah a ding theimi an si dingin an dam sungah nu le pa in zirh ding, kaihruai ding kan neih si. Pahnihnak ah cun ziang si ti le, cumi lawng si loin nuncan mawi ziaza ṭha nei ding ih Pathian mi hman si dingin, Pathian hrangah a nungmi, Pathian hrangah thianghlim zet ih a sertu an si theinak ding khalah kaihruai ding ih ṭuanvo kan nei si. Himi ni ah malte Bawipa ih hmai an din ding ni ah lo sut leh ding ih, cumi ah na fate hi leipar ah ti le rawl ṭhaṭha na pe thei lo men ding, thawmhnaw brand ṭhaṭha na leih thei lo men ding maw, an duhmi toy, meithal maw, phone maw, phunphun lehnak ṭhaṭha tla na leih thei lo men ding nain, asinain Pathian thu ah na rak zirh ngah ih thungaithlak strict zetin rundamnak na rak sim ngah ih an piangthar ngah asile, an thih hnu ih Pathian hmaiah an din leh tikah na parah an lungawi ding si. Aw, Bawipa ih hmai ka thlen thei sal hi, ka nu le ka pa ih khatluk ih in rak zirh, in rak hmuai, in rak thawi ih Pathian thu ah, Baibal ah, biakinn ah rundamnak ta rori in rak luhpinak zarah tu kei hi Pathian hmaiah vancung ramah nuam zet ih ka um theinak si, ka nu le ka pa ka va lungawi em, tiah khai ni ah na parah lungawi thu an lo sim ding si. Amah lawngte an dam lai caan ah a lu na lei ih duhdun na nungtir ih ṭongsi an ṭong khal le uar ah na nei na hnihsan men ih maw, biakinn an ngaihsak lo khal le a poi lo pi, biakinn khawm pawl te misual hlir an si, mirel hmang hlir an si, khawm lo thawn a bang aw an ti. Thlarau lam ngah ngaihsak lo in na fate duhnak hlir a lu na lei, na fate kha a rung upa, ṭongsi a ṭong, a hngal a puarthau, duhdun a nung ih duhtawk in a duhmi na lei ih ti ek au in biakinn khal ngaihsak lo, thlarau lam khal ngaihsak lo, cangkannak, zirnak, fimthiamnak hlir ah na tlanpi ih ni ni khat ah a thih tikah na fate kha hell ram a thlen tikah, hell ram a rung thlen ahcun meithal na leihmi, ṭhawi na leihmi, a lu na leihmi in a run thei nawn lo ding. Cumi ahcun ṭap le mitthli tla in a um ding ih, hitawk hmun ih ka thlennak san hi ka nu le ka pa ih mawh a si. Ka nu le ka pa ka nauhak lai ah in rak zirh lo ih, rundamnak thuthang ṭha in zirh lo ih, Pathian thu lamah in rak hruai lo ruangah ka duhnak lawnglawng in rak zul ih, ka lo fial vek, ka lo tidan vekin nanmah in a lu in leih ruangah Pathian thu thei lo in ka um ih, tu ka thi hell ram ka thlen ih nanmah ih ruangah a si, tiah hell ramah a lo camriam ding a si. Cumi kan duh kem? Cumi kan duh lo si ahcun tuah kan fate hi a lu kan leih ding. Pathian thu ah kan hruai ding. Kan zirh ding. Maw? Kan serious ding. Nauhak dan si ti thlah ringring tla ngah lo. Pathian thu ah strict caan ah thungai tlang kan zirh ding. Rundamnak kan zirh ding. Nauhak hi a hleice in kan thlah lo dingmi cu thuphan per. Ca fim, caan thiam ciamco lo khalah poi lo. Pathian duh ding kan zirh ding. Nu le pa ṭihzah ding kan zirh ding. Tulai san ah nu le pa ṭihzah lo san a si vivo. Tulai si kan hmun dang an focus mi cu zuk hmawm tham lo ding. A ṭha zet, zuk hmawm tham cu taksa siatsuah aw si. Asinain an thlarau siatsuah aw theitu thil nu le pa ṭihzah upat lo. Hngalhngawng tak ih duhduh ṭong, cian ṭongka hrang hmang, himi hi thlarau siatsuahtu si. Curuangah taksa siatsuahtu lawng si loin thlarau siatsuah theitu nu le pa in kan ralrin ih kan zirh, kan kaihhruai rori ṭul si. Kumkhua nunnak an ngah theinak dingah. Curuangah fate kaihhruai, fate zirh, Pathian nei ding, Pathian thei ding ih Pathian thu ih nung ding kan kaihhruai. Pathian hmai kan din leh tikah hinah i pekmi ka fale hi Bawipa pakhat hman hlo loin ka rak dinpi a si. Cumi ni ahcun Pathian in na ti ṭha, na fale ka lo pekmi an zate rori in na kaihhruai tawk hmun na rak hruai sal thei ruangah ka lungawinak innpi sungah lut aw, sal ṭha le rinum ngaingai na si, tiah Pathian in lawm leh ding. An kim lo asile kan fate hell an thlen tikah in vui in hram ding ih in cam in riam ding ih ka nu le ka pa in ka dam sungah ka duhduh in lei ih Pathian thu ka ṭul bikmi in rak sim lo, tiah poi ti duahdo in nangmah nu le pa kha an lo mawhthluk leh ding si. Curuangah thupi ngaingai, an nauhak lai ihsin nu le pa ṭihzah dan, upa ṭihzah dan kan zirh ding, Pathian ṭihzah tla kan zirh ding si. Curuangah Thufim bung 1 cang 7nak ah kan baihat men, baihat men si hlah seh, khakha practical in kan hmang ding. Cuih Pathian ṭihzah dan zirh ding cun ziang ṭul, nu le pa ih kan nun in zoh lala si. Nu le pa tahṭhimnak ah online khawm zo sermon saw, nu le pa ngai paih lo an um le nan fate cu a ngai paih ding. Nu le pa mi kan rel si le, kan saya tla maw, hruaitu pa tla maw, innsang ah kan rel si le, khami nu khami pa kha kan fate in an uar nawn lo ding. Biakinn an thleng paih nawn lo ding. Biakinn an thleng paih nawn lo le zo a na ding, nanmah nan na ding si. Biakinn thleng lo nauhak rengreng cu an fim an thiam khalah an rei le an hlo ding si. Biakinn thleng cing hmanin kilkhawi awk har zet, thlarau mi si har zet, Pathian thu ih ṭhan har lai ah cuih biakinn ih thleng lo nauhak cu ziang si, an cangkan hmanah a rei le an hlo lai ding. Curuangah nu le pa in fate biakinn ih thleng paih lo le biakinn uar lo ding le Pathian hnaṭuantu pawl ngaisang lo ding ih kan kaihhruai si le, khakha cu an thlarau siatsuahtu kan si timi kha kan thei awk dingah a thupi zet. Curuangah fate hi an upa vivo an bang aw lo ih nungcang sia ṭha lo, kilkhawi har tla an um poi, a poi vek nain asinan, beidong hlah uh. Fate, nunsim har maw, lu le an um men thei. Kha nu le pa in thungai thlak an thla kan camsak ding si. Kan fate duh ve thusim an har khalah, kan duh ve kan um thei lo ih zin peng an zawh khalah beidong lo in thungai thlak in nu le pa in kut kai aw in fate hrangah nitin thla kan cam ding si. Thlacamnak hi ziang thawn a bang aw ti si le hridai thawn a bang aw. Na fate hrangah thla na cam ih nun na sim thei lo, na zirh thei lo, na sim rero ko nain zin peng a zawh ro nain poi ti aw hlah, beidong duh aw hlah, ziang na tuah ding, thla na cam ding. Thungai thlak in nan nupa in thla nan cam ding, nan fate hrangah maw, Pathian thu ih a kirsalnak dingah, Pathian lamzin ih pial lonak dingah, Pathian duhdan vek ih an nunsal theinak dingah, zin dik a zawhsal theinak dingah thla nan cam si le hridai ṭenmi vek si. A hngawng ah hridai ṭenmi, a tai hridai ṭenmi si. Hridai a um sungah cun a feh vivo ding. Hridai kha a tawp tikah cun a feh thei nawn lo ding. Cumi kha thlacamnak cun na fa zin pial kha hridai ṭentermi vekin dirhsal a si ding. Pathian in lo dirhsal ding ih, lo dirhsak sal ding, a hnenah a lo hruaisak sal ding si. Cumi cu thlacamnak si. Kan fate an Hong Kong lawk maw, an polhrawl lawk maw, kan duh ve um lo khalah beidong lo ih thungai thlak ih thla kan cam ih zingzan kan kawh ih fate hrangah, kan nunnak kan pek ih rawl kan ul thei sila rawl ul in kan fate nunnak Pathian ih a runsal theinak dingah, Pathian ih a kirsal theinak dingah cun thlacamnak in nan ṭen ding ih Pathian in khai hridai kha a lo dirhsak sal ding ih zin dik ah an feh sal thei ding si. Fate nunsim har um khal ih thlacam tum cuang lo, kuhva sen hemhem ih keu ih hnihum ho rero, colhni khalah mi biakinn ah an khawm vak ih bawngbi tawi vek rak hruh ih Pathian ngaihsak lo ih nu le pa a vok thah ding maw, ar thah ding vek hrawng maw, bazar vek maw, kan vak luar lo si ahcun ziangtik hmanah kan fate cu ṭhat ngeinak um lo si. Ziangah nu le pa in kan zir lo. Fate thlah men dingah Pathian in pe lo. A hnen ih hruai dingah, Pathian thu ih nung dingah, nundan mawi ih thuam aw dingah Pathian in pekmi si. Curuangah nu le pa tamtak cu fate hruai pengtu ah kan cang, a poi ngaingai. Fate hruai pengtu, fate tlukrilh bahtertu kan si lo ding kha thupi zet. Matthai 18 cang 6nak ka rak siar ding. Himi hi pastor ih ṭong sisehla cu kan khanpin nasa ding. Matthai 18 cang 6nak hi. Hiti vekin lo ti sehla, nan inn ah ra sehla, in vawt thlu men thei ding. Maw, Jesuh ih ṭong a pin ngaingai. Ka rak siar ding. Matthai 18 cang 6nak. Asinain zokhal keimah ih zumtu hi nauhakte pawl lakih pakhatkhat a tluktertu cu ka ngaidam ding a ti lo. Ka ngaithiam men ding ti lo, ziang si. A pin tuk, a hngawng ah fangrialnak lungtum thlaih in tifinriat thuknak sungah thlak sisehla, cucu a hrangah a ṭha sawn ding a si, a ti. Hi nauhakte kan te le fa tluk bahtertu, Pathian thu ihsi pialtertu, Pathian pan lo ih khawvel ih tlantertu, nungcang ṭha, ziaza ṭha ih kaihruai lo ih ho tak ih nungter, lu le zet ih nungter, Pathian ngaihsak lo ih duhduh ih nungtertu nu le pa cu ziang si, an hngawng ah fangrialnak lungtum kha thlaih in tifinriat ah thlak sehla an hrangah ṭha sawn a ti. Cumi cun ziang si, nu le pa in kan fate Pathian thu si lo ih Pathian thu si pial dingin kan kaihruai tinak si. Pathian hnen ih hruai ding kan si lai ah, hrekkhat nu le pa cu kan fate kha Pathian hnen ihsi a pialtertu, a tluktertu, a bahtertu, a riltertu ah kan cang riangri. Cumi cu Jesuh in a ngaidam lo lawlaw si. A hngawng ah fangrialnak lung kha thlaih sehla, tifinriat sungah thlak siseh, a hrangah a ṭha sawn a ti. Cuvek nu le pa tuihsun ah kan ngaisal hnik pei uh. Kan fate kaihruai dan. Nauhak pakhat kuak fawp zakzo a um. An sut, "Ziang ruangah so hi kuak na fawh? Ziangtin ha kuak na fawh dan?" an ti. "Kuak na fawh thawk dan in sim aw," ti an interview. Nauhak pakhat pa ten ziang a ti, "Ka pa in kuak lei in fial ringring ih, cunah ka pa ih hmuh lo ah a thup tein ka rak fawp ṭheu ih tu cu ka thlah thei nawn lo si," ti. Nu le pa nan pialter. Kuva lei kan fial. Phe lakmi si le phe va lak ta, nu le pa in anmah kha zin dik ah Pathian thu ah hruai ding kan si lai ah kanmah riangring kan tluktir. Khavek nu le pa kha Jesuh in a ngaidam lo si. A hngawng ah fangrilnak lung orhtir sehla, tipi thuanthum ah hlon sehla, a cak um ngaingai. Kei tla ka ṭhohkhan ve. Nu le pa Pathian thu ah fate kan kaihruai, kan zirh ih hnekin kan tluktir. Nu le pa hin na hnen ihsin nundan maw, ziaza ṭha maw an zirh, ziaza sia ha an zirh. Hrekkhat cu nu le pa in mirel kan hmang tikah kan fate in kan hnen ihsin mirel dan kha an thei si. Mi vuivai tla kan zirh cu, mi kan vuivai ciamco. Unau kan vuivai, venghnen kan vuivai, saya kan vuivai, hruaitu kan vuivai, bazar ah thil kan lei, thil zuartu kan vuivai, mawtaw kan to ih mawtaw mawngtu kan vuivai, a mawn dan cu a hling in mi hling si kan ti thul. Lu a zing, ka rem lo, ka ngaih lo, a mawtaw rim a thu kan ti thul. Vuivai hlir in kan phun, kan ṭhang tikah kan fate in vuivai an zir, zin peng kan zawhter si. Fangrialnak lungtum orh tlak kan si. Curuangah innsang ah hin nu le pa hnen ihsin fate nundan mawi, ṭongdan mawi, Pathian ṭihzah dan maw, Pathian hrangih pumpek awk dan maw an zir maw, fate hnenah nu le pa hin ze ṭha lo, ci ṭha lo, zemdarhtu sawn ha kan si. Ci ṭha lo, ze ṭha lo, nundan mawi lo, ṭong ṭha lo, lungput ṭha lo kan zem asile, cumi kha kan pialter ih Jesuh in a ngaidam lo ding khami pawl cu. Fangrialnak a hngawng ah orhtir sehla, tipi thuanthum ah thlak sisehla a ṭha sawn a ti. Curuangah cutivek fate Pathian thu lamah, thlarau lamah, nundan mawi, ziaza ṭha ih kan hruai lo paoh a si ahcun hi Baibal ca hi kan mang hram kei uh. Fangrialnak lungtum orh tlak ka si. Ka fate hell ram a thlen tikah leipar ah ziangtluk in a lu lei in a duhmi lei in brand ṭha ṭha hruhter in rawl thawthaw iter khal sehla, hell a thlen tikah i vui hram ding. Ka fate in ka nu le ka pa in in zirh lo ruangah hi hmunah ka thleng a si, tiah nangmah kha ṭap le mitthli tla in an lo mawhthluk ding a si. Ka duhmi i rak leihmi kha a tawk lo, ka ṭulmi cu kumkhua nunnak a si, an lo ti leh ding a si. Curuangah fate pawl hi nundan mawi kan zirh, kan nun rori kan hmuhtermi kha a thupi zet. Kannih cu zirh ih hnekin an nun siatsuahtu, ze ṭha lo petu le injection si ṭha lo dawttu ah kan cang. Cumi kha Jesuh in a huat zetmi si, a ṭong hi na zet si. Kan fate hi maw, kan kaihruai, kan zirh ṭha sile, hmailam ah nangmah le keimah hnak ai in mi ṭangkai, leitlun hrangah mi ṭhahnem, mi ropi ah an cang thei hau khaw. Tu nang le kei cu hiti kan si kan cem. Maw, kawhhran upa, pastor hrawngah kan hiti ve hrawng kan cem ta si men thei. Na fate kha lamzin dik ah nundan mawi, ziaza ṭha, Pathian duhnak ah an nauhak tete sin na hruai ih Pathian mi hman thei dingin tlintawk in na zir in na strict ih na thutak na suai ih thungaithlak in na zir sile, mi ropi ah nangmah hnak ai in mi ṭangkai ah, mi ropi ah, kawhhran hrangah, khawtlang hrangah, ram hrangah an rung cang thei hau khaw. Cucu zo parah a ṭhum aw tile nu le pa ih parah a ṭhum aw si. Baibal sungah kan hmuh, kan run siarmi kha Samuel. Samuel tla hi a nu ih ruangah kan ti le sual lo ding. A nu hin a zirh nasa, kaihruai nasa, a ngah dan khalah thlacamnak rori in a neihmi si. Tulai tampi cu thlacam khal um cuang lo, kan um tlang huaha, pastor hman ko lem loin poi cuang lo cu ka lo. Nanmah nan thuthu si. Fate kan vun nei khalah thlacam khal um cuang hlah. Birthday cu puai cice takin kan tuah ih Pathian mi kawh ih thlacam, Pathian thluasuah dilsak ti um dah lo. Birthday cake cu at rero. In sawm aw ka lo tinak si lo maw? Pathian aw ka nan sawm sawn ding. In sawm lo khal le caan pek har sawn si, in sawm lo dah poi cuang lo. Amah lawngte Pathian nan sawmsak ṭul nan fate. Birthday cake tuah si, Pathian thu zirh le um lo, Pathian thluasuah dilsak le um lo, kum tin caan a liam rero. Cuvek cu Pathian mi in suak thei lo ding. Samuel cu a nu in a pasal hman in a bawm lo kha, nan pa mawhthluk hlah uh. Pasal Pathian mi si lo, thlarau mi si lo, Hannah hi a nun hi amah te rori si. A fel dan hi thla a cam, kekkuai in thla a cam, Pathian in fapa te pe, Bawipa hi fapa hi nangmah hrangah ka lo pe si ti. A pek men lawng a duh tawk lo, kum tin a veh a ti. Kum tin a veh, kor a kin, a nun dan a zoh, ziangtin ha, a nu hin moral support nasa tak a tuah ih, Pathian thu a nun theinak dingah a feh tinten pate an lo fial vekvek tuah, Pathian ṭihzah aw, thuphan in nung hlah, thuphan sim hlah. Eli lo fialmi hmuahhmuah ih tuah aw, an thu el hlah. Tawzang takin zing pitah tho aw, i tlektlek hlah. Na thawh ve ten ket na ong ding, hmun na phiat ding, cabuai pawl na hnul ding, temple pawl tuah na bawm thluh ding, tidai na khai ding, rawlsuan na bawm ding, a nu hin a sim ringring. Ani fate kum 17, 18 rawlsuan khal thiam hlah. Buhpawng nga suan lawng thiam ringring. Minung pathum lawng ih ding khal le pawng nga suang thotho. Minung 10 ih khal le pawng nga thotho. An rel ka thei. Falapi tlingpi. Ṭingṭang tum diki lawng thiam vek si. Ziang vek hla ar khal le di hlir. Cucu ziang si, nu le pa kan zir lo cu. Fate mawh thluh hlah. Hiti a ti a rawlsuan thiam lo ti hlah. Nangmah si. Nangmah na zir lo ruangah, a lu kan leh ruangah si. Samuel cu si lo. A nu in a sim ih Pathian ṭihzah, Pathian na ṭihzah ding a ti. Pathian minung na ṭihzah ding. Ziang si, dik le fel ten na nung ding. Thuphan na per lo ding, thuphan in na nung lo ding a ti. A nu in a zirh. Bible a lang lo nain a zirh. Ka thei mai. Samuel nun in lang si. Cumi tikah ziang si, a nu cu fate hrangah thlacam tiang lawng a thlen thei nain a fa neihmi sunte kha thungai thlak ih a zirh tikah Samuel hi a rong upa ih a nu hnak ai sangah, a nu hnak ai dinhmun ṭha. Cu lawng si loin Eli le pawl le Israel ram hruaitu lakah hi amah a vek an um lo aw kho. Hna pathum a kai. Puithiam a si Samuel cu. Profet a si. Thuṭhentu a si. Cuvek hnakop thei hi an san ah a um lo tluk si. Anmah kha hmaisa bik si. Cu lawng si loin Samuel ukkhatnak bung 4 lam kan siar si le Pathian in nasa takin a hmin a thanter. Israel ram ah nasa tak an rinsanmi Pathian hnaṭuan mi ropi a rung cang. Ziang ruangah? A nu ruangah si. A nu in a zirh, a kaihruai. Thungai thlak in thlacam. A sim a zirh, kum tin a vehvai. Paisa lawnglawng kan tlan, khawvel lawnglawng kan tlan, nomnak lawnglawng kan tlan. A si ahcun kan fate kha kan kut sung ihsin an peo man ding si. Nunau a si nain, pasal in a bawm lo nain, a nu in a fate Samuel hi Pathian mi hman si dingah a train ih, Pathian hnaṭuan menmen si loin double hman si lo, triple rori in thluasuah thuah thum a ngah si. Profet, puithiam, thuṭhentu. Thuṭhentu kha lai ah king an nei hrih lo ruangah judge an si, judges. Tulai ah siangpahrang san sehla siangpahrang ṭuan vek si. Roreltu, thuṭhentu. Thukham Thar sung khalah kan hmu. Thukham Thar sung khalah hin ka run feh duak ta ding ih Timote. Timote tla kha a nu in Timote kha dungthluntu rori a run ser suak si. A pa hi Greek mi si, Tirhthlah bung 16 kan siar si le, Timote ih pa hi Greek mi si. Greek mi si cun ziang si, sipuai tama, milian, Pathian hei lo an si. Timote ih nu hin Greek mi ziang ruangah a nei ti si le, a nauhak lai ah a nu Timote ih pi in Timote ih nu hi a rak kaihruai, Pathian thu ah a zirh nain a rung falat hrawngah a rung hlothlau lawk. Ziangahtile Greek mi pasal a neih dan ah malte Pathian thu in a pial lawk ti a fiang. Ziangahtile Judah dan ah, Israel dan ah Israel mi in hnamdang neih awi lo, an dan in a khammi si. Nain a nei thotho dan pahbal. Cu a zin a peng lawk. Mah lawngte fapa a run nei, Timote a run neih ciah hin Timote ih nu ih thinlung kha a rung dang. Kei cu ka nu ih in zirh vekin ka nung thei lo ih zin peng ka rak zo ih Pathian thu ka pialsan ih leitlun ah ka rak feh ih sumpai ka rak duh tuk ruangah milian Pathian theih lomi Greek mi ka rak nei ngah. Asinain ka fate Timote cu ka siang lo, keimah vek ih zin a pial ding cu ka siang hrimhrim lo, a ti. Curuang a thinlung a ṭhen cat ih a fate kha a zirh a zirh ih Timote hnenah Paul in a simmi cu ziang si? Timote kuat khatnak sungah kan zoh asile, kuat hnih Timote bung 1 cang 5nak ah, "Na nu in zumnak a lo pekmi kha," ti. A nu in ziang si a pek Timote hnenah? Zumnak. Knowledge, theihnak, Bible story men si lo, zumnak nung kha pekmi si. Cucu ziang si? Pathian rinsan, Pathian thu ih nun, thlarau lam nun thuk zet ih purhnak, Pathian kai ngah, Pathian nung thei ngahtu si dingah a zirh ngahmi si. Curuangah Bible tlawngkai ahcun story, Bible background kan thei ding, sinain life timi, nunnak, faith timi um lo ding. Faith timi cu ziang si? Kan nun rori Pathian kan pehtlaih theihnak men lawng si lo ih Pathian kan rinsan ding. Curuangah Pathian rinsan dan ding, Pathian duhdan nun dan ding kha a nu in cumi ta rori kha a zirh. Tahṭhimnak ah zumnak timi cu ziang si? Ziangvek thil par khalah Pathian rinsan, Pathian ih hngat awk si. Tahṭhimnak ah nikhat ni cu Timote nu in tawh a hlotir. "Timote, khui ah so tawh?" "Ai, ka nu, ka thei lo." "Timote, rau, thla kan cam ding. Kan tawh hlo hrangah thla kan cam ding." A nu in tawh hlo thil thu men khalah Pathian rinsan ih Pathian ko dingin Timote kha zirh si. Kannih sisehla, "Khatawk ah ret kha va hawl ah khan a um ding. A thlacam lamlam tla cu nai lo, kannih tla cu si lo maw? Ai tawh vek men ih thlacam cu kan ti ding." Timote nu cu si lo. Thil te nau men khalah Pathian ko ih Pathian rinsan ding a zirh tikah Timote hi kum 18, 19 hrawng a si ah ziang si? Apostle, disciple dinhmun tiang a rung thleng ve. Cu lawng si loin Paul in a hnaṭuanpi lakah hin Timote hi a rinsan zetmi a rung cang. Filipi bung 2 cang 19nak ka rak siar ning. Paul ih team ih tel ding hi ol lo zet si. Paul hi mi strict tak si. Mi hmuahhmuah a let khan lo. Mi hmuahhmuah an kom thei lo. Ti rere, mah khal le fit thiam zet, sikan nei zet, pak fefe ka ti kei cu thutak ah. Ti huahho daithlang ih mi hmuahhmuah kom, mi zalen ka si ti mi hmuahhmuah kom ih duhduh um kha si lo ni cu. Fit tak, a mi kommi khal le mi ṭha lo cu duh lo. John Mark tla kha a ti hnuai ni, neta fe cu hruai nawn lo ding, tawk seh. Kan dungah tla tlunsan, Barnabas in a ṭul lo, kan hruai ding. Asile nangmah hruai kan ṭhen aw ding, tiah ṭhen aw mai. Khavek si, mi rin um lo, mi fit lo, mi ti dual do duh lo tu Paul si. Paul ih a duhmi, a duh, a rinsan zetmi minung ah a nu in a rak train ngah e. Pathian mi hman lawng si lo, Pathian mi ih rinsan ding tiang khawp ah disciple, dungthluntu ropi rin um zet ah a rung cang si. A pa in a bawm maw? Bawm hlah. A pa cu Bible siar khal a paih lo, thlacam khal a paih lo, khawm khal a paih lo, ka lo kham lo, in sawm hlah uh, a ti ding ka zum a pa cun. Bible in duh le siar uh, in sawm hlah uh. Duh le thlacam aw, in sawm hlah. In hnaihnok hlah, ka lo hnaihnok lo ding. Kha a pa ih Greek pawl cun fim tuk cu. An lian fawn. Zalennak a pe. A nu hin amah te rori in pa nei lo bangin a fate a kaihruai zirh tikah Timote kum 18, 19 ruangah Paul ih rinsan zetmi minung ah a rung cang. Pathian mi hman men lawng si lo, Pathian hnaṭuantu ih Paul ih rinsanmi minung ah a rung cang si. Filipi bung 2 cang 19 ka rak siar ding, cang 20 tiang. Asinain nan thuhla ka theih tikih ka hna a ngam ve theinak dingah nan hnenih Timote rak thlah cing dingin Bawipa Jesuh ah ka beisei. Ziangruangah an hnenah Timote a thlahnak san? Cang 20nak ah, ziangahtile tlaitluangte ih nan thuhla a lo ngaisaktu ding amah vek thinlung pu minung zohman ka nei lo, a ti. Paul ih hnaṭuanpi minung tampi in um nain Timote vek thinlung ṭha, thinlung tlaitluang, thinlung thiang, Timote lungput vek nei minung zohman ka nei lo. Curuangah amah rori kha nan hnenih run thlah dingah Bawipa ka beisei, a ti. Timote kha a sunglawi tuk thlang, Paul in a rinsan tuk, midang hmuahhmuah men kha thlah ngah lo. Piahtana pakhat ah, kawhhran pakhat ah, ṭulnak hmun ah Timote vek minung kha Paul in thlah rori a duh. Cucu khuitawk ihsin Timote kha vek minung rung suak ti si le, a nu ih ruangah a si. A nu ih pumpek awknak, kei ka falat lai ah ka rak pial ih ka rak tlu bah pang, kei ka bo ah cu cem, ka fapa te Timote cu ka duh lo si. Curuangah ka nun zate in amah hrangah ka thap ding, Ka tikcu caan zaten amah hrangah ka thap ding. Ka thazaang zaten amah hrangah ka thap ding. Ka nun hi amai hrangah ka sacrifice ding, ka pumpe aw ding. Keimah cu Pathian thu ah ka pial ih Pathian hnaṭuannak ah ka nu in duhdan vek ka nung thei lo nain, ka bo a piat nain, ka fapa cu ka siang lo si. Bawipa i bawm aw, tiah Pathian hnenah thla a cam si. Tuihsun ah nu le pa, ka fate, ka fanu hi keimah vek ih nung lo dingin Pathian thu ah a nun theinak dingah, nangmah zahzah lo rinsan theinak dingah cuvek ih kaihruai ka duh a si. Thil dang hnak aiin ka fate Pathian mi a si ding hi ka duh bik a si. Pathian mi hman a si ding hi ka duh bik a si. Bawipa, cuvek ih ka kaihruai theinak dingah i bawm aw, tiah Pathian ṭap in ko aw. Thlacam aw, a tlai lo. Pathian in na fate kha mi ropi ah hmang thei si. Nangmah hnak ai mi ropi ah, tuihsan ih Pathian hnaṭuantu pawl hnak ai let ih Pathian mi hman ah Pathian in a ser thei si. Pathian in ziangkim a ti thei. Pathian hrangah thil harsa zianghman a um lo. Na fate tu lawlaw seh, na duhdan vek um lo men ding. Beidong hlah. Pathian ko aw, thlacam aw, kekkuai aw, Bawipa ṭahhnawh aw. Thil dang hmuahhmuah aiin ka fate hi na hnen ih ka dinpi, na hmaika ih ka din tikah ka fanu ka fapa zate an kim ding bak lo ka duh lo. Bawipa, cu lawng si lo, leitlun ah nangmah ih mi hman mi ropi, nundan mawi, nungcang ṭha, ziaza ṭha thawi an nun theinak dingah Bawipa, ka kaihruai theinak dingah i bawm aw, cahnak i pe aw, fimnak i pe aw, huham i pe aw, tiah Pathian kan ṭahhnawh ding. Cuvek ih nu le pa ih kan buaipit ngaingai si ahcun kan fate cu an dang tengteng ding si. Hridai ṭenmi bang hla tak an feh ding nain hridai ṭenmi cu tawp cin a nei ding. Pathian in lo dirhsak sal ding si. Na thlacamnak, na pumpek awknak in amai hnenah an kir sal ding. Hla an feh lo ding, an tlan lo ding, an hlo lo ding, an hlo rei lo ding. Pathian in a dir cingcing ding na thlacamnak thawn. Timote mi ropi rungsuahnak, Samuel mi ropi rungsuahnak, mi ropi men hman si lo, mi ropi lakah cungcuang hleice ih an rungsuahnak hi nu ih kaihruainak, nu ih zirhnak a si. Tunah Timote nu le Hannah vek si lo, nupa rori Pathian duh, Pathian thei innsang tampi kan si. Ziangtluk khuan yi kan nei deuhdeuh maw? Nunau pakhat lawng hman in an fate kha tluk an zirh thei si ahcun, nu nu pa pa rori Pathian duh, Pathian thei innsang kan fate tla cu a let in tuihsun ah kan zirh thei sawn si. Pathian hman theih ding ih kilkhawimi nauhak a sersuaktu le kanmah rori khal Pathian mi hman minung kan si theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi.